Við skulum fara hérna yfir í 10. versi og þar segir í 14. kaflanum að hann, samsagt sem tilbúið dýrið og vitneski þess, mun kvalinn verða í eldi og brennisteini augsýn heilagra engla og í augsýn lambsins. Og reykurinn frá kvalastað þeirra stígur upp aldir alda og eigi hafa þeir hvíld dag eða nótt. Þeir sem dýri tilbyrja og líkneski þess, hver sá sem ber merki nafns þess. Þegar takkinn við eftir líki lorðinni hérna í 12. versi. Hér reynar og þólkæfi hennar heilugu, þeirra er varvita bóðvus og trúna á Jesu. Með öðrum orðum, hér ekki verið að tala í 10. versinu einhvern kvalastað sem heitir helvíti í hugum margra, þar sem að skrattin á að vera alla eilíð, að kvelja fólk alla eilíð fyrir syndir í nokkur ár hér á jörðu. Hér verið að lýsa því sem gerist á þeim tíma sem lýst ekki 16. kaflanum í opranabókinni. Á tíma pláana. Þetta gerist áður Kristi kemur. Og 12. versi segir að það er á meðan að það ástand ríkir að það reynir að þolgjæði hinna heilugu, þeirra sem varvit á bókvus og trún á Jesu. En þeir sem berjast gegn Guði á þessum tíma, þetta er áður en náðatíminn er á enda. Ástand er orðið mjög alvarlegt á jörðu. Og þá fara náttúruöflin að leysast úr lægi og svona þegar sem sagt fara að láta kræla á sér jarðskjálftar, eldgos og farsóttir og er loftslagið að breytast? Er ekki að hitna í sumu löndum meira en venjulegt er? Það segir í 16. kaflanum, bara svo ég búið til dæmi að hér verið að lýsa því hvernig þeir sem eru á móti Guði og láta sér ekki segjast að í uppreist þeirra þá munu þeir líða fyrir það að þykja ekki náð Guðs og vernd. En þeir sem að varðveita boð Guðs og trúna á Jesu, þar að segja það sem hann boðaði og kenndi, þó að Guð mun varðveita þá, en það er ekki þannig sagt að þeir líði ekki eins og margir aðrir, en þau þurfa ekki að vera kvaldir. Og það er ekki Guð sem er að kvelja. Hver er það sem kemur til að eyða þá sem eyða jörðina, samkvæmt því sem 11. kaflinn segir í opinbókinni? Og við lásum við um daginn, eða 17. versi, mann rétt, það segir að drottinn kemur til að eyða þeim sem jörðina eyða. Við förum svo illa með náttúruna, með umhverfi okkar hér, að við munum sjá menninni líða fyrir það. Og það er kallað kvalir. Ég eldi og sá framvís. Og það er kallað til dæmis af eilífu vegna þess að þetta, hafa þið pröfað að setja puttan yfir kertalóga, þannig kerti ég enda rétt hjá mig, ég dyrfist ekki að dýfa fingruna nógan í. En ef að þú yrðir, þú gætir ekki að við gert en að einhver kerti puttan á máli þarna, hver myndi finnast það heil eilífu? En það er þá á frummálinu, það er bara svo ég vitni í það, það er á grísku þá var það Ionis Iona, það þýðir frá eilíf til eilíðar. Þannig að það er bara ein eilíf, en okkur mun finnast þetta vera langur tími þegar að menn líða á þennan hátt. Þegar að allt er að fara í steik undir lokin, Kristur er ókominn og það virðist allt að fara böndunni hér á jörðu. Munið eftir í Lúkasi 21. kafla, þar segir aftarlega í kaflan að menn gefur öndina að ótta og kvíða fyrir því sem kemur yfir heimsbyggðina. Við skulum fara hérna yfir í 16. kafla bara til að árétta þetta betur. Við erum eftir að taka 16. kafla betur fyrir. Kaflan segir í 8. versi að hinn fjórði, þar sem er engill sem er helti að því virtist þessum pláum yfir jörðina, að hann helti úr sinni skáði við sólina og sólinu var gefið vald til að brenna mennina í eldi og menninu stiknuði ofur hita og lastmæltu nafni Guðs sem valdið hefur yfir pláum þessum.
Og ekki gjörðu fyrir yðrun svo þeir gæfu honum dýrðina. Sko þeir eru enn á jörðinni. Þeir eru enn þarna sko, að glíma, þeir eru að glíma þarna við versnandi ástand í heiminn. Svo segir að hinn fyrti heldur sinni skáði yfir hásætti dýrsins, svo dýrið er enn með lífi. Það er að segja, það trúlega vald sem að augljóslega, saman því sem við farin yfir áður í námskeiðinu, boðar að tafni páfatón. Og ríkir þess myrkvæðist og menn bitu í tungu sínar á kvöld. Þetta er áður Kristi kemur. Þetta er ekki einhverja kvalir í eilífinni. Því eldvægt að þessu segir, og menn last mæltu Guði himinsins fyrir kvalirna og fyrir kaun sín og eigi gjörðu þeir yðrun og létu að verka sínum. Svo aftur og aftur sjáum við yfirlýsingar sem sýna að fólkið er bráðlifandi hér á jörðinni en líður fyrir ástandi hér sem þeir hafa skapað sjálfur. En Guð mun varðveita fólkið sitt sem eru honum trúföst, sem varðveita og boð Guðs og trúna á Jesú. Í 13. versinu segir þannig í 16. kaflanum og ég sá koma út af munni drekans og munni dýrsins og munni falsbámannsins þrjá óhreina anda sem froskar væri. Við erum búin að sjá hver er drekinn. Opinberunarbóki 12. kafli segir bara að drekinn er Satan. Og munni dýrsins, við erum búin að fara yfir það, páfatómur. Og munni falsbámannsins, trúfjölum, alveg sérstaklega kristin trúfjölum sem kenna það sem ekki satt og rétt. Samkvæmt orðið Guðs, og það er ekki erfitt að sjá það. Ég var bara ungur að árum, unglingur, þegar ég fór að lesa Biblíuna, vegna þess að ég sá að það sem ég hafði alveg stuffi, það stangaðist á við það sem að, já, til dæmis aðventista kenndi. Þá var ég nefnert á hliðarskóla. Og ég var bara svo upptekinn að þessu að sjá hvort að þeir hefði ekki rangt fyrir sér, þessir aðventista. En það kom heim og saman að Orguðs og það sem að þeir kenndu mér, það var bara allt saman. Og ég er eiginlega þakkláttu fyrir það. Og þess vegna að það sem að er kallað falsbámaður eða kemur úr munni falsbámaðs, það er boðskapur, að því er vilt bara við óhrinn anda, af því það er ekki samræmi við Orguðs. En þeir sem varmitt að bókuðs og trúna á Jesu, lásum við á það, trúna á allt það sem hann boðaði. Það varðveitir okkur. Og er það ekki athyglisvert þannig í 14. versinu að þeir eru djöfla andar sem gera tákn. Þeir ganga út til konunga allrar heimsbyggðarinnar til að safna þeim saman til stríðsins á hinni mikla degi Guðsins alvalda. Að hér er drottið sjálfur í þessum orðum að lýsa því hvernig fólk Guðs getur orðið viðskila og farað að kenna alls konar vitleysu sem leiðir fólk afvega. Og hverjir eru á baku slíkt? Hver var það sem kom lýginn af stað, jafnvel upp á himni? Það var forystu engillinn, Lúsifer, nú kallaði dreki eða djöfull og Satan í opinberunarbókinni. Hann og fagnir englar sem fylgdu honum á málum eru að baki allskýrst kenningum, allskýrst trúfjölugum sem boða og kenna það sem Biblía kalla lígi, sem Kristur vill ekki kannast við á efsta degi, er ekki komið tími fyrir okkurvinni til að kannast við að við sem teljum okkur verið Kristi erum í raun í reynd hans boðberar eða hans börn í hans trúfjölegi. Og ég er ekkert að segja að þar með er bara einn söfnur, einn kirkja sem er boða sannleika. Það er fólk mjög víða. En elsku vinir, það er komið tími til þess að við gerum eitthvað í því í alvöru að skoða hvað er satt og hvað er rétt. Það gerði ég þegar ég var unglingur og fór að bera saman það sem ég óstuffi við það sem að ég hefði boðað saman þorfinu. Og þegar ég vissi hvað var rétt og satt, þá tók ég afstöðu með drottni.